Loh, kok hari ini nggak ada sarapan sih? Tumben banget mama nggak nyiapin sarapan. Mana aku haus lagi. Yaudah deh. Cak, puasa Cak, kok kamu malah minum? Puasa ya? Ih, kok mama nggak bangunin aku sahur sih? Iya kan aku haus. Gimana dong? Kenapa mama nggak bangunin aku sahur? Kenapa mama nggak bilang kalau hari ini tuh puasa? Ya lagian kamu pas dibangunin sahur malah marah-marah. Kalau nggak percaya coba aja sana tanya sama papa. Papa, emang bener pak yang dibilangin mama kayak Iya gitu? bener Cak, kamu tuh susah banget dibangunin sahurnya. Ih, ya udah deh. Nggak apa-apa, Ica bisa tahan kok.